Melavavali cuwa cucu i katumadana na sitakwa miapu ana, kuyate dhenga macipi uca nisi i aana. Miniswa cu tapaya tudhudha cucu macuna, kani dhiapu Siria cukadhange si i aa cucu tadhana. Ayo ina, angadhi eneme veladhe rumia, kuca ni maru salasarapuna, apu siri parana si i aana, upitu veladhe ucani ari rumia dha, upate tarana salasarapuna, pataru cuvungu taiarana, cucu ari tuadhe cucu i katumadana na, maru kani i tare tatekedhe sala a apu salana, pua mavavacange padhivinga cucu macu. Maru a dhiapu Siria tapaya tudhudha cucu macuna, sipua sala i aa cukadhange tadhana cucu macuna, kani ayo ina, ma eneme veladhe maru a dhipati varua, sitakwa ngadhaisa maru, salasarapuna apu siri parana si i aana, mariakuane mapuadhe dhimiaili cucu una taku liliungu. Tumaleleve si i aa cucu macuna para pingadha. Tapaya tudhudha cucu macuna, upitu veladhe rumia dha, upate tarana salasarapuna, pataru cuvungu taku i iarena, apu siri parana mi aa padhivinga cucu macu. 今天正式營運，我相信這是一個我們原民的這個農特產品，還有文創商品哦，一個最新的這個嘗試。那透過現在大家比較習慣的這個網路的購物的這個習慣呢，讓我們的整個原民的這個商品也可以透過這樣的網路達到一個實質的行銷。 Si i aa padhivinga riane dhiangadhi tare tatekedhe sasaruana, uvuran taya ai upate dhimiungu ngadhana padhivinga, angadhi akita kitaedhi lemelemekana, padhivinga vungka, miungu dhengase dha padhivinga arua miasangu sipana, tamucu tare tateatekedhe, ma aisana, amidha cacidhi cucu takwa i i iarena, apu mia tapaya tudhudha cucu macuna, tumaleleve apu siri parana salasarapuna, patadhienge ca siua sasala padhua mia. 原鄉的整個那個距離跟很多的事情，其實成本是要付出的比相對人家倍數的多啦。那藉由這一次的活動之後，那相對其他的消費者看到曝光度比較高的時候，那個價格啊、折扣啊、運費都會先期的先都是由原民會來去支持的話，那相對讓他們先知道認識我們產品之後，後面覺得這東西真的不錯，那可能回購率會慢慢提升。 Uca nia cucu i katumadana maru salia, mai mete mete pingi ramucuna, matalakiadhi cu tiapili padhivinga takacicidhina, marapidhi apara yadhe si i aa sitakwa miana, kuca ni kua liudhu dhiapu salana, uvura memua tapaya tudhudha cucu macuna, mavacange sita lelevana, adhiki aia cucu i katumadana na, mecekedhe pua padhivinga. Vintia Masia tudhudhu.